Ecche aro ekko nuo vlog oi tomare welcome janang mor YouTube channelot. Agedi mor mujungedi video do mui hoyong tomare je sorop dagi, sorop sutto olode ami goda CADC gan bongibong, ei dhoronor gurinei hoyong tomare. Te ekkuno olode sorobe gelle hille, ecche olode robibar, gelle hille sonibar, o? Sonibare tara olode Omor Jyoti loi ecchon, Boro Pansuri, dojone aai de. Omor Jyoti bike an do ecchon. Te ei ibe olode Omor Jyoti. Bekkan dol. Bekkunore juju. Tare rube ronge bek dol, iyo, ekdom ta gorone bek hiju dol. Mane dattun dol nei dibe. Tar ekko je famous gan age, sibe hi nang gai to? Pottom tore dine. Pottom tore dine. Aji se royong. Te olode sibe olode, se gano olode sibe te lead role play gocche, te se loge aro channel oyo do tar. Surili Production gurinei description-ot do hamakkai channel guri dibe. Tar gani tar mane chosma gan tan oide. Oh. Te aro ekko olode bekkune gom ago mone gorong. Ecche Boro Pansuri sorop dagi enei mui etto manje huji oyong, mui mor monan hingurinei, hiyo mor je monan je huji oye sen hingurinei express gurum hobor nw pangor. Tare mane him jokkene lagot tong sokkene tola guri ekkore mane apun apun feel gora ejede ai de. Ekkena yo por baba no ejede, por mane olode, dhori lo somajje feelings ano no ejede ai, mane sittun bad feelings ano ejede ai, ta loi jokkene lagot tabe oyong sitto lari ai de. Te aro ekko amar olode hero, Boro Pansuri. Bikom tare do sino obol. Te tor begottun eyebo je salo gocche de sibe hi nang de bai? Channel-o nangan ole Rongchung Studios. Oh, oh. Do bekkun milinei mane ham guri de ai. Oh, oh, oh. Nangan olode Huji Tai Mor Monane. Oh, je salo diye gocche, je salo gocche de sibe ai. Oh, accha, accha. Te salene ekkunu, oh, bej hoda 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 puri pelong ekkan hoda hobar. Actually, ekkunu ami ecche di olode Ugolsuri mondirot ecche di, Ugolsuri Buddho Biharot ecche di ai de. Iyot olode ekkan olode bor program soler. Idu je ekko bhante je hiyom Mohasthabir oi jalloi ekkunu Mohasthabir obatte tara je idugo adammebo je mane hiyom 3 din song program baneyon. Sittun olode nanan jagattun mane hiyom, jemon CADC-tun Noyonmoni da aro olode je hiyom Debika ecchon. Te aro olode Jurosurittun band party dinedi tara ekkore mane hiyom tara anyon de ai de bor program soler iyot 3 din song. Te ecche olode robibar, ecche belleyo age. Gelle helleyo do mui ecchong, ekkena sini tomare ekkena degang se poredi te. Idugor je mondiror je committee chairman age, sigun do mane hiyom mui tomare hiju na hiju, tarattun hiju na hiju mane hiyom ei program o bepare information lobar chesta gorim de, e poredi ai. O sir. Tumi no najila? Najitti de. Te iben olode iye hiyom Buddho mondiran Ugolsurir. Te jatte gurinei program an solette olode ui toledi je ekko mat age, sot tara bekkani mane hiyom decoration gocchon de ai de toledi bekkani. Ui yo toledi. Program an ecche iyen olode 1ta start oye, hintu ami ektal deri oye, ete te se manjo gorot udi udi ecche, do senotte deri oye jeyegoi. Already suru oye jeyegoi, ekkuno ami bohut deri pocche, senotte bidiredi no somibo, mui bana baredi tun sete bongi ai de. Se poredi mui otani sroddha bondona somare hojoli gorim. Sroddheyo ni sindui te man gujibatte sroddheyo. Se poredi dhormopriyo Thero Bhante. Sadhu, sadhu, sadhu. Bondona somare hojoli gori, Bhantere man gujibatte. Bolaini se jinissan gojili goji sroddheyo Bhantere man gujibatte. Jatte gurinei olode ejette sombare te, mane ejette hille aide, ejette sombare te, ejette hille te jatte gurinei bor bor mane hi hom program sani agede aide. Iyot olode ei pollat ekkore sombaro belle, sombaro belle mane last date-ot olode iyot ekkore natok bangibakke aide. Sadhu, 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 sadhu. Se poredi bondona somare hojoli guri mui sroddheyo, bondona somare hojoli guri sroddheyo. Ecche ei dhormo programot olode ei hi hom tara band party, Juro Surittun ecche de, Juro Surittun ayo. Tumi total hoijon eccho de? Sojon, sojon. Sojon ayo. Ekjon do hudu age hobare do. Oh, oh, doganot agede ayo. Te mane hi hom, jidu lok hakka lok hi dai hem do hon no pang noi. Te ene henjan lager ekkena guri hoi se bani. Hub gom lager idi. Jehetu ami onno ecche je jothesto mane ekkan dol lager do poribesh age. Oh, oh, oh. Te iye hi hom, Juro Suri, Juro Suri do ene mui do jo balok pola olo jangate mor ma boyo jo Juro Surittun ai de. Oh. Se olode tumi Soktomoni, Soktomoni gurinei. Oh. E sibe olode ai, ta ji ai, ta nadi nai mui. Oh, accha, accha. He? Ani? Tara ekkena guri sobat hobe na, hodo, rod, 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 rod. Te, tara loi, tara olode Juro Suri, tara loi simbori soi olong, prai ek adame dokken ai de. A mama olode tara adamottun sonotte idu prai ek adame dokke ai, bohut ekka mane huji olong. Abada gurinei adam mela pelung. Te iye hi hom, jo homola jebak hobor age? Mongolbar age. Mongolbar ayo. A bere goi na? Sadhu, sadhu, sadhu. Pushpa sor ai baba na ai de, Pushpa sor ole male jebak de. Tun sala Mongolbar jebak de. A jo ei bidire jinis lagot paibo. A sale jebak de ai tomare ekka hoito lagelo. Awa, ai sale, oh. Ecche olode last din noi de, sombar ai de. Te tomare do hoyong, gelle, sorry, hoyek minute agedi je hoyong tomare ekko manuccho dega guri dim. Sibe loi mane hem dukker bisoy abo song lagot tapi nei. Ete sorobe idu ene ei ektal gurinei biji agong mane hem tara boro hojore loi berade. Te indi dhormo program mojje mor mili bali elo, sot mili no parong holli. Te ecche aro ene do jo ecche sorop pujo se bolat, deri onei oi mane hi hom bidiredi buji no pei. Te olode ecche aro ecche belle. Hanokkon poredi mui tara, je Arun Hakka je mui dagong tare. Ei programor, ei tin dinor programor je chairman aide, te aide ei, eigan goda te iye gorette aide. Eta sibe loi mui hakkene tomare milei dim. Ekkunu olode ami iyot just bana redot henange doronor gune dege sen degem bek. Ecche olode last din mane olode sombar aide, ecche olode goda ekkore natok bangibak, siniyo tomare jo degem jittu parong aide. Ei, start na gorong. Ready? Ecche sorobore photo tulle, tulle, tulle angulun hoi jemar okko oyon do, photo do aro tuli, photo tuli hijeni. Ei. Ah, gur debo hali. Te tomare begottun ekkoi mui sar, hakkaloi je mane hi hom ecche te lagot papi. Ecche olode last din, umuli ode tomare hoyong last din ecche program mor. Mane e bidiredi olode mane ekkena busy thanar karone tarare gome dale video guri di no parong, hi hakka je hoye. E goda tin dino program je mane soli jar sen ekka video guri di parli. Ekka sen ekkena mui ekkena doye gurinei map sem je hakka mane hi hom tomare somoy di no parong. Senotte te ekkena ye hi hom, amar je dorshok agon sigunore je ekkan den mane hi hom, hoda ei program obe bela hi belai jatte gurinei bej gurinei olode te hoi din song soli jalo. Ecche olode last din. Ecche olode hi mane hi hom hi hi age sen ekkena pujor guribar chesta gorim to. Accha, juju, begottun age mui ei tomar social media je bebunore tomar team-ore mui begottun age juju gojang. Mor porichoy olode ei je Emma Bukko program soli gelo, ei Bhante Sroddheyo Subodhi Bhante Mohathero boronor je hijebot ikko je committee bana pore, celebration committee bana pore, sot enadi mui enadi chairman more Adame Parale torobottun more meeting-or maddhome bajini gocchon. Te hinadi mui idugor local hinadi Ugalsuri adamot, te hinadi mor hinadi sagori je olode mui Borapansury divisional revenue office-ot sagori gorong, iyen olode mor porichoy. Ar mui Borapansury YCA zonot executive member ijebe guri daitto palangor somajo hamot. Ei program olode amar ei Ugalsuri adamor Songholasika Buddho Biharor, Bihar odhokko orthat Hiyonguro Bhante, Sroddheyo Subodhi Mohathero Bhante. Eto Mohathero hoide ole gelle borsa maje, jokkon ei borsa maje sajeye, sokke te already jebo jeyegoi, hintu tarar bile, tara je olode, tara je boron oi obore. Boron no ole bile tara sot ui lega, hoyekkan je tara je mili no paron, dokke bor bor je tara bhante je dade. Je hinadi mui ei jebo motamoti 3 din, 21, 22, 23, ei major je January 2023, 21, 22, 23 soli gelo goi, ecche last din, 23 tarik, sombatte din, belle motamoti belle amar natok age, sita natok, sette manuj biri ondi. Ja hok, 21 tarik olode bhante gun ecchon, ecche nana kichu gorba guri ejana se ekko program rage, te belle ajar batti, pajar batti urona sini rageye, te gelle hille 22 tarigot bhante benne diborot mosto tar boron oye. Se poredi te nogor boron gocche, ittun Ugalsurittun Borapansury jeyon, sittun sidu goda bereyon doi, ronge ronge orthat dole dogore. Te aro idu firi ecchon, te belle diborot tara presentation nana kichu manpotro, man hagoj sedokke dhoronor tara gojeyon. Nana jinis tara man gojeyon, bhikkhu songho torobottun, dayok dayika torobottun. Te aro ecche benne Buddho pujo oye, nana Buddho pujo, Sibuli pujo, ebong songho dan, ostoporiskar dan, Buddho murti dan, sini bekkani oi jeyegoi eccheyo. Te belle diborot eyen solette ai. Ei je 3 dino program an olo, se program anot mane suno jeyede je gaan geye habil ecchon, te aro band party ecchon, aro henjan gelo, huttun huttun manuj ecchon, te ei 3 din, ecche last din, 4 din. Acha, acha. Ekkene natok solibo, Siddhartho natok solibo, te henjan gelo ai, huttun huttun elak manuj. Acha, ei jabot, ei 3 dinor je program idu, dhormo program mane pela oye. Ei sagala pede hobar gele, indi amar ei Rajiv Nagar hoite ecche indi amar Dekkulottun, te indi ei Agarebam, undi prai Ugudosuri, se sagalattun hoite indi Homla Nagar, se sagalattun mane na, iye, manuchun, iye, idu prai dega jeye, jani gurinei mane ecche je bhantere, amar Subodhi, se, iye, sroddheyo Subodhi bhantere je mane iye Mohathero mane boron, iye, gora oye, se mane somoyot te aro bibinno jagattun bhikkhu songho nana babodor mane jagattun mane ecchon, amar Dekkulottun o ecchon, ecche iye Homla Nagar sagalattun, ba indi iye Lunglei district, iye Lunglei district, Mamit district, ba indi CADC jedokkani mane mondir age, sittun mane bhante, sroddheyo bhante dagi tara idu mane ei programot mane tara iye gocchon di, participate gocchon. Te aro se artist ecchonne se gan. Te artist mane ecche ami artist iye ami batteye, igun batteye mane artist iye CADC iyettun. Te dangu iye Noyonmoni Chakma, ta loge Dibika, aro ekjon Krishna. Te ami dekke se loge aro mane ami iye dakke jugol gocche iye amar iyettun Dekkulottun mane band party. Tarayo mane iye ronge donge idu je tara je mane bhantere je mane je program anot iye boron gotte tara jedokkani mane iye tarar iye daitto mane roi jeye mane iye tarar iye bajana iye mane iye musical instrument sini tara degeyon. Te idu mane adamme paralle tara sangadik tarar hi nang hoide monot iye monot pocche. Tarar je music mane tara dokkotani denei. Te idu gabucche gunottun tarar hoyekjone hotte mane tarayo mane sini mane sigi sigile henjan obo mane sigi paribak nahi, siyani doronor guri tara hobulo gotte mui sunnong. Bhante je nahi Mohasthobir oye, te do je ittun, Ugolsuri bamottun. Te Te iye, so, ittun noi, ittun actually ittun noi. Mane te idu one te iye oye de, te idu, idu mane 6 bojor, 6 bojor ijabot, 6 bojor tar idu iye gongi jar. Acha, acha. Idu iye Songorasika mondirot. Te actually tar hi nang hoide iye gor mui mone gorong iye Dayogo gor, Ugudosuri North. Acha, acha. Sittun. Ektal hojpana, ektal patturu turu. Acha, ju ju. Te hanukkon pore olode iye Siddhartho natok suru oi jabogoi. Te ami do hodokkon song thei paribong sen do hobor no pangor. Jai hok, jittur parong mane hi hom mui jittur song, jodokkon song thang sedokkon song mane degebar chesta gorim tomare. Jai hok, ekkuno ami olode ekkena doganot jer, Prodip sir to se poredi te aro tomare iye emboi diya de.